Ya tabi peninga selamat betemu baru begulai baru kitai ke sekali tu ba tampung jerita temuai bekelambi chelum tusun ti ketiga. Au nyadi ba ujung tusun kedua nyin tadi dia dah aku ninggalka kita ba senentang selabit ke dikena tudah ajuh ke ngema baya ning ake lipa dah sepi iya asai ke bisi tekait ku kita. Nya ke ngasuh tudah nya tadi. Malik ke belakang, tang meh lebuh ke malik, dia deh iya meda tak antu bekelambi chelum nya entudi iya. Kira dua depa ari iya dah tisi tebing ai. Nya ke ngasuh ajuh tu tadi pan lalu nyerauh sereta belanda naka penegal iya tulang. Enda berasai deh iya nya tadi tak lalu nuju. Liban enggau Kasau ba ari mua iya ngujungka sida tiga pen sama bela rebah bekelakak tegali magang betinggang enggau pangan diri. Baya ke dema sida tiga pan pia mega nyau beketepak peninga sereta cherayan ba sebelah jalai. Wang ninga utai nyau bekeranding dia bala sida ke nganti ba lungun nya tadi pen lalu berumban ngesah sida ajuh awak ka iya. Ajai mega pan enggau orang meh ngesah ke iya. Au datai sida Ajai dia, peda iya sida ajuh nyau ke kusil deka ngangkat ke diri. Meda baka nya iya pan lalu berumban mega au ngangkat ke sida tiga sereta nyaup sida tiga begumpul ke baya ke becherayan labuh ba sebelah jalai nya ke dia. Au udah tembu begumpul ke baya ke labuh dia bala sida lalu mupuk bejalai ngagai endur sida Ajai. ke ngibun sentubung. Au udah nya, Ajai lalu ngidupka api dikena sida nunu manuk ke dikena orang ngeselan lubang tadi. Au hari pen udah mega tampak tanah peninga. Au nyadi sida ke numak lubang bisi 15 iku nya tadi pen lalu berengkah au nyalai besilih-silih meh sida sebuat numak lubang. Au anak niang aki lipa ke indu dua iku enggau orang ke pendam au iya nya indai Ibai enggau Indai Lusing. Pia mega uchu indu iya dua iku enggau siku iya ke lelaki pen sama bela enggau ke pendam laban deka meda pendam niang aki sida. Sida uchu niang aki lipa tu nyau udah bujang daram magang peninga. Nyadi indai Ibai enggau indai Lusing tu tadi laban kala ke nyau udah bependam nganjung niang apai sida kenu ku seduai dua nya tadi. Sama deka mensiang pendam niang ini sida sekali. Tang meh nganti hari nyu udah tawas endar pia ku jaku. Bisi sekeda sida nya tadi udah dulu mensiang pendam laban ba tanah ke puang nadai agi endur numbak ke lubang da peninga. Ketegal sida serumah ke mungkang bejurut dituntung penusah rabat ngelama tu. Udah hari tawas nya alai sida indai ibai lalu berengkah mensiang pendam. Nyadi anak. Indai bai ke lelaki ke benama Ukong tu tadi benung betebangka anak kayu mesai betis nisi pendam nya. Tang meh enda memukai dia dah ujung kayu ke ditebang iya nya tadi ne. Lebuh ke rebah tak bisi nipas pala indai Lusing ke benung tetukir deh mantun rumput ba pendam niang ini sida. Au nya meh semua sida ke meda indai Lusing kena tipas ujung kayu nya tadi deh. Sama enda bemunyi memagang ku kita. Laban sida iya nemu dapet ninga. Chukup mali amai meh enti kena tinggang tauka kena tipas ujung kayu rebah enti lebuh maya numbak ke orang mati. Tau nyadi tudah indai Lusing empu pen enda memunyi berupai amai mua iya mali bai enda nyamai asai dah tusah ati. Au sida ajai ke ngibun sentubung bisi lima iku nya tadi. Udah mega tembu nyabut bulu sereta nguru kulit manuk, au udah nya iya lalu ngasuh sida ajuh meruti perut manuk ba Sungai Pendam. Au nya alai ajuh Liban enggau Kasau tu tadi lalu berumban ga ngambi manuk sereta lalu nurun ke sungai. Au datai ba sungai sida lalu berengkah meruti perut manuk. Nyadi gaya tebing sungai ke endur alai sida tiga nya tadi bisi renjan mimit beninga. Benung sida beperutika perut manuk enda memukai dinga kenu ku tak ada bedarup meh utai munyi bungu labuh ba seberai enda jauh ari sida tiga ke meruti manuk nya tadi. Au sida tiga deh tekenyit sereta nyau takut ne ninga munyi pengelabuh punggu nya. Tang meh lebuh ke merening. ngagai tunga munyi pungu nya tadi. Nadai ga bisi utai nyelai dipeda sida tiga. Au meda baka nya, nyau sama beperening pangan diri sida tiga tu tadi peninga. Mua sida tiga penyau puchat laban ke nyau takut. Nyadi manuk ke diperuti nya tadi lalu beda dikirah tudah ajuh. Oh nadai iya deka ngalau diri dia peninga peda dulu iya nguing deka belanda ne ngagai sida ke ngibun sentubung. Nyadi liban enggau kasau pen sama mega deka belanda meda ajuh udah nguing baka nya deka lari. Au sida tiga nya tadi pen lalu beduju-duju enggau pangan diri sama bela enggai dudi ne. Ngujung ke nya ngasuh sida tiga sama tekelinchil merurut bebaring labuh kai au emba ga laban. Ke tebing ai Sungai Pendam ke endur sida tiga nya tadi munyi ku sebedau tu deh nang bisi tingkah mimit peda kenu ku sida tiga udah sama betekelakak ba sungai de baruh din. Au ku jaku sida tiga nya tadi deka berumban tang nama sida tiga nyau udah labuh kai memagang. Nyau memuyur meh sida tiga peninga jempuk memagang. Kecepat aja meh sida tiga bedalam ai. Apu orang endang ngasuh kitai lama tadi, ku Kasau bejaku. Au ajuh nya tadi, lalu beruman iya niki ke pantai. Tudah manuk diperuti kenu ku nya tadi dah ke dipegai iya. Tak nyau udah nadai temu gambar agi, ku kita. Nyau runyuh pemerinsa gambar manuk nya. Bekau ku udah dibai iya bebelat lebuh kai tadi. Meda ajuh udah niki ke pantai dia, Liban enggau Kasau tu tadi lalu nitih ke iya. Perut manuk sida ni agi peninga nadai temu penunga udah taban kai anyut. Au datai sida iya ba endur orang ke ngibun sentubung peda sida tiga orang udah nadai agi ba dia. Sida tiga lalu nitih ke orang ke numbak lubang pendam nya tadi. Eh nama pengawa kita ngemalat nya basah? Ku Ajai nanya sida Juah. Manuk labuh kai tadi aka kami tiga ngambi manuk nya kami basah. Ku Ajuah madah kaka iya Ajai. Eh nama pengawa kita balat amai latak dah. Ku Ajai ga nanya baru. Au nyadi sida tiga sama enda nyaut Ajai. Ajuah nya tadi nyalam meh kenu ke sida tiga ti udah bebelat kai. Ni manuk udah mansau tunu kita tiga? Ku Ajai ga nanya baru. Bedau aka. Ku Ajuah nyaut Ajai. Kitu aku nunu manuk ni manuk dah. Ku Ajai nanya. Au meda sida tiga nadai megai manuk. Laban jari ajuh ke megai manuk nya tadi da peninga dipelawik ke ke belakang. Tu iya ka, ku ajuh sambil jari iya lalu nyuak ke manuk nya ngagai aka iya ajai. Apu nama kebuah manuk tu nyau baka ke udah telan sawa, ku ati ajai. Au ajai tu peninga laban orang menua ke nelap da lalu nyau iya nya tadi minching manuk bai iya ngagai api kin da. Nyadi sida tiga lalu nitih entudi ajai ke minching manuk au datai ba din manuk nya tadi lalu ditunu iya. Nama pengawa kita tiga lama amat meruti manuk tadi wat? Ku ajai ga nanya ajuh baru. Kati kena lama dah ka manuk nya tadi labuh kai ku aku tadi. Udah ga aku madah ke nuan tadi dah ka. Ku ajuh nyaut ajai. Ni perut iya deh wat? Ku ajai ga nanya baru. Nadai perut iya ka udah nyut. Ku Ajuh ga nyaut. Tusah kita tiga tu. Ku Ajai bejaku kediri. Pia iya ngilik kepala ngenang perangai sida tiga. Ngambi daun kita tiga alai. Kena aku netak manuk. Ku Ajai ga ngasuh sida tiga nya ngambi daun lelung. Nyampa agi iya. Ku Ajai ngansak sida tiga. Au sida tiga nya tadi pan lalu berumban ngambi daun lelung. Ajai temu netak manuk. Lalu sida ke numbak ke bangkai Aki Lipa pen tembu. Empa jampat ke manuk. Buai ke kitai pulai. Ku tuai rumah Lajung ngensak bala sida ba pendam deh. Bepakai ke manuk. Ukai nama ga peninga. Tuai rumah ngensak sida jampat agi deh baka nya. Laban sida bisi ninga pungu labuh deh maya sida benung numbak lubang pendam tadi. Au ai tuak pia mega. Irup sida jejampat da pia nya tadi ke makai tunu manuk. Oh nama manuk tu tebalat amai keresik? Ku sida nanya ajai. Pia sida ngeluak ke baru kerat manuk nya peninga. Entah sida tiga tu asuh aku meruti manuk tadi. Ku ajai nyaut bala sida ke dia. Au sida tiga enda munyi ngetat ke basah. Au nya nadai meh jaku ga sida ke dia peninga udah tembu bepakai ke utai. Kenu ku nya tadi, sida lalu mupuk mulai kediri. Nyadi kerat manuk agi mayuh meh tinggal dia laban enggai nyadi dempa ne peninga ketegal ke nyau balut keresik. Au sebedau sida mupuk dia tuai rumah Lajong nyimpung wi ke bisi sebelah tisi jalai pendam dia. Au udah nya wi nya lalu dibelah iya ba tengah. Au nya alai semua sida serumah ke pulai ari pendam asuh iya ensuruk ba tengah wi ke udah dibelah iya. Au udah sida mupuk memagang nya baru tuai rumah Lajong angkat nitihka sida. Nya alai tudah tuai meh pemadu dudi laban iya ke nutup wi ke dibelah iya tadi kena iya nutup jalai pintu sebayan ngambika sebayan enda ulih nyidi jalai sida iya pulai. Au sida sebuat enggau naka ulih ngeruman pulai ke rumah. Au datai ba perau sida ke enggau ke pendam lalu bebagi tubuh nepan perau. Perau ke ditepan sida indai ibai menyanak asuh tuai rumah dulu mupuk. Au udah nya baru ditangkan perau sida ke bukai lalu ditangkan ke perau sida tuai rumah. Nyadi ke penudi bendar au perau sida ajai sebedau perau sida tuai rumah lajung mupuk. Iya malik ke belakang laban iya ka mekat mai sida ajai betangkan sereta da enda betinggal pangan diri. Benung deka bejaku tuai rumah, peda iya antu kelambi chelum bisi chechegit bediri ba tebing seberai. Taja pan hari udah tampak endar da peninga tang meh pendiau gamar mua iya endang tetap enda ulih dipeda. Au nya meh peninga laban. Ke nyau besusuyuk da nya alai lindung meh mua iya nya tadi au umba ga buk iya panjai sereta gerusu. Lebuh tepeda ke utai nya dia tuai rumah Lajong lalu teketu iya. Enda nyadi bejaku iya semina madah ke sida ajai nunjuk ngena mulut aja ngasuh sida ajai malik ke belakang. Nyadi sida ajai ke dudi nya tadi lima iku nepan perau sida iya empu dah. Ajuh, Liban, Kasau enggau sida serumah siku da sama nepan dia. Au enggau sida iya dia. Au udah nya tadi, bala sida sebuat seretai kenu ku malik ke belakang. Lebuh sida tepeda ke antu nya, nya meh kenu ku Ajuh, Liban enggau Kasau. Amat tanyau sedanah diri ba dalam perau. Laban ke nyau takut meda gamal utai ngenyai nya da, au enda berasai peda sida tiga tan nyau bejagang dalam perau nya tadi. Nya meh kenu ku nyo deka keram da peninga perau laban kelalu bala begilik da gasak ke sida ajuh. Uji tak ba kemudi enggau ba luan enda ke karam nasib sida nyo sedanah ba tetengah perau. Bisi meh ajai ke ba kemudi sereta sida ke bekayuh nya tadi dah ke meda antu bekelambi chelum nya tang ajai enggau sida nya tadi enda memunyi au diau diri aja. Meda bala sida ajuh nyau agi ke kasak baka nya enda jenuh ba dalam perau dia tuai rumah nyau ngangau au ngelara ngasuh sida ajuh duduk jenuh enggai ke perau sida iya karam. Au enda berasai kenu ko bala sida bekayuh mudik ulu peda perau sida nyau datai ga ba pendai. Sangkai ba jelatung pendai dia sida lalu mandi memagang au nyau kechepur bala sida terjun kai. Au temu mandi. Nya baru sida niki ke rumah. Bala sida ke datai ngesah penusah rabat ari ulu enggau ari ili nang udah pulai ke rumah diri empu memagang da peninga tumu pagi tadi. Ke pengudah sida ngenyuh antu nya ngelebus tadi, sida manang lalu mulai kediri laban sida enda tau pulai enti orang udah datai ari pendam. Kenu ku semadi udah pupus serara bungai nya baru sida ulih pulai. ngagai rumah diri empu enti sida iya pulai pengudah orang datai ari pendam. Au nyadi bala sida ke udah datai ari pendam enda niki ari pala tangga laban sida iya bisi ninga burung punggu labuh lebuh sida iya numbak lubang pendam niang Kilipa tadi. Nya alai semua bala sida nya tadi peninga ensuruk ari baruh rumah magang au udah nya sida lalu niki ari ujung tanju sida ini Lipa empu. Au datai ba rumah, sida lalu tama ke bilik laban deka begari dulu. Meda bala sida ke pulai ari pendam udah datai memagang, nya alai bala sida ke indu lalu bebantai ke pemakai. Au bedau terenah duduk kenu ku sida sebuat dia dah tuai rumah Lajung. Lalu ngasuh sida bepadah ke sida ke tuai, iya ke nemu agi reti burung. Bala sida ke beruai lalu ngasuh ajuh madah ke agi ujai ke ba puting setak ili. Au ninga orang ngasuh iya bepadah nyadi ajuh nya tadi pan lalu berumban ga belanda uduk madah ke ake ujai. Au enda lama udah nya peda datai ke ujai enggau ajuh ari puting setak. Au udah semua sida sampal datai tuai rumah lalu nusi utai ke nyadi ba pendam maya sida benung numbak lubang pendam ake lipa. Au lebuh ninga utai ke ditusi tuai rumah Lajong nya tadi, sida serumah sama enda memunyi. Ake ujai pan lama meh enda memunyi majak tudah tuai nyirut kinsap daun ruko apung iya. Aku enggai mayuh utai disebut, enggai mayuh utai dirunding. Nya utai dikenggai, nya ga datai. Ku ake ujai bejaku berupai begetar munyi nyawa tudah tuai da mansutka penemu ba bala mayuh. Semua bala ke duduk ba ruai ni lipa enda munyi memagang lebuh sida ninga penemu ke dipansutka ake ujai nya tadi. Au nya meh kenu ku nya tadi dah peda berupai tusah ati memagang bala sida ke begelumu duduk ba ruai sida ini lipa pagi nya. Meda bala sida ke bekedunga duduk ba ruai enda memunyi siku. Engka nya sama berunding meh dalam ati diri. Au nyau sama bela tengenung meh bala sida baka empelekung ke mabuk ambuh. Au nyau temati kutu meh bala sida tadi peninga baka ikan puyu ke mabuk keruh. Enti kitai udah muai entebalu ibu nya ila, intu kitai rumah kitai tu. Kitai ngambi manang kulu kin asuh magar rumah kitai. Keni ke baka setuju ke enda kitai serumah enggau penemu aku? Ku tuai rumah Lajung nanya ke penemu bala nembiak redak iya ke bisi enggau begelumu dia dah. Ila kitai ngambi manah ari ulu kitai tu asuh magar rumah kitai. Ku tuai rumah Lajung nempung jaku iya baru. Oh nyadi semua sida ke bisi dia nyu nagun kepala memagang tanda sida setuju dah enggau penemu ke dipadah ke tuai rumah Lajung nya tadi. Udah putus randau ba senentang burung tadi, dia sida lalu nanya bala anak niang aki Lipa kemaya sida deka ngetas ulit. Nyadi indai Ibai lalu nyaut madah ke ulit niang apai iya sebulan. Au nya alai udah nya sida pan lalu nanchang ke temuku tali kena sida ngitung hari. Au dulu kelia ukai ke baka ke bisi utai deh kena ngelai hari peninga kelimpah ari nanchang temuku tali. Udah temu berandau, sida ke indu lalu berenah makai. Udah temu makai bala sida sama pulai ke bilik diri laban deka ngarau tinduk. Bekau ke udah buntau tu, tiga malam jurut nadai mejam ke leka mata ketegal ke nyengai antu. Au nyadi ajuh liban enggau kasau lalu ngali kediri ba ruai sida ajuh. Bendar sida tiga tinduk. Oh kira iya urung pukul lima lemai. Enti jam kitai diatu dah peninga. Sida tiga nya tadi kenu ku endang agi tubah tinduk. Nyadi mua ajuh lebuh ke tinduk nya tadi singit tunga ngagai tisi dinding ke tanju ruai. Ba senentang tisi dinding nya tadi dah bisi teling lubang laban gelegar dinding dia ke jarang. Dinga ajuh tak ke kerus munyi utai tisi dinding nya dia. Ngenyit ajuh nya tadi ke tedani dah. Lebuh ke ninga munyi utai nya, sekali peda iya tak chelum jari orang ke kepai pansut ari baruh rumah ari teling lubang nya tadi dipeda iya. Meda tak bisi jari chelum ke kepai baka nya ari baruh rumah. Iya ga kukut ngemanyai nya dia da jua nya tadi pan lalu sugau angkat laban iya ke nyau tekenyit takut. Sugau deh nya tadi baru dani tinduk dia da utai dipeda. Mata ajuh agi kerabul nya iya ngasai ke jari utai ke chelum kukut ke bauh nya baka ke lalu enselit nengah teling lubang dinding nya nyau deka ngeramak mua iya. Ni enda naka meh ati ajuh ke kesal penapat iya nya tadi pen adeng angkat lalu surut ke belakang. Angkat ngenyit meh ajuh nya tadi da peninga. Nadai nguing ke belakang tadi enda berati utai ke dirujuk iya. Ke belakang. Dia da kaki iya nya tadi ta lalu tesangkut ba puting tikai lampit ngujung ke iya lalu tetingkap ninggang liban enggau kasau ke benung jenak mai tinduk. Dinga nyau bedemuh liban enggau kasau kena tinggang ajuh. Nyadi lebuh ajuh nya tadi ke tetungkam ne dia jari iya lalu tejangkam ke langgu ukai tudah kasau laban ke kasau tetinduk telentang ne. Liban tu tadi tinduk tingkap. Nya meh kenu ku tudah kasau amat tak nyun sinat ai. Peda nya belai mata iya ngetat ke. Pemedis langgu diri deh. Nadai utai enda ngemedis nya kena jangkam ajuh. Udah ga kena tinggang ba tengan tubuh. Ukai nya mit ga tubuh ajuh da peninga taja iya enda ga genggam. Tang iya tinggi. Ni enda rapa utai dipeda tudah kasau da gasak kajuh. Aaa nama peda mua liban enggau kasau nya tadi nyau ngerising ngenat pemedis ditinggang ajuh nya tadi. Ka angkat enggai ga nyadi laban ajuh agi ke kusil ngangkat kediri ari atas seduai iya. Udah ke ajuh angkat iya lalu duduk ba sepiak kasau. Lama tudah tuai enda memunyi dah mua iya nyu berupai puchat da meninga tingat ke jari ti ke kepai dipeda iya pansut ari lubang baruh rumah tadi. Au nyadi Liban angkat begadai-gadai laban tulang belakang iya agi tubah pedis. Bekau ke ditinggang ajuh ne. Kasau bedau iya peninga empai angkat iya agi gali engkutung singit ne enggau mua agi ngengerising sambil jari iya dua iti nya tadi dah agi megai lagu ukai iya naka pemedis bekau ke udah dijangkam tudah ajuh. Ajuh ke duduk ba tisi kasau endang enda memunyi ngetatka ati iya agi kesal. Ingat ke jari chelum ngebuk iya ari baruh rumah nya tadi. Au nya orang tuai selalu mekat enda ngasuh tinduk maya hari nyerumba silau mali tesat kenu ku sida. Au nya alai pemuas ke merening bakih iya kasau sinu ke ati ajuh meda tudah kasau au ngenati kediri. Udah nyangkam langgu ukai siku nya. Peda iya Liban nyauka kusir deka ngangkat kediri. Pia jari iya sepiak melawik ke belakang seraya ke murus tulang belakang iya ke pedis ditinggang ajuh. Ang meda baka nya dia ajuh nya tadi lalu mansang semak ngagai Liban. Iya lalu nguntus belakang siku nya belubah-lubah. Udah diuntus ajuh nya baru belakang Liban bisi ka beberasai nyamai agi. Au iya lalu angkat begadai-gadai nuduk kediri. Meda Liban udah angkat, Kasau lalu angkat mega begadai-gadai tang jadi sepiak iya agi mengkang megai lengu ugai iya. Au udah seduai nya ke angkat, Ajuh lalu bejaku belubah-lubah minta ampun ngagai Liban enggau Kasau. Pia tudah nukung nangi kediri dianu seduai dua nya ne. Ke bendar iya tadi aku bisi meda jari orang chelu mamai ngebuk aku ari baruh rumah tadi. Aku tekenyit meda kukut iya ngemanjai nya. Nyau asai keluput aku kelalu takut meda jari nya. Mua aku mimit da agi kena keramat kukut nya. Ni enda aku ngenyit angkat ka lari. Tang kaki aku nyau nyangkut ba puting tikai lampit ke charik nyin. Ku Aju madah ke bakih iya Liban enggau Kasau pia sambil iya nya tadi nunjukka tikai lampit sida ke udah teberunsai pansut ui. Au ninga utai ditusi ajuh munyi nya tudah Liban enggau Kasau nya tadi tegelesi seduai iya peninga. Udah nya sida tiga lalu sertai angkat berumban-rumban tama ke bilik diri empu. Bendar amat kita tiga tinduk ba ruai tadi wat. Au mimit da enti kita bedau dani ka ngerak kita ku tadi ka mai kita tiga mandi kai. Ku ajai nganu menyadi ajuh. Meda kita tiga buntau amai nya ku enda nyadi ngerak kita tiga. Kasih ke kita tiga muntau, ku Ajai baru bejaku. Nyi, nama meh nuan endang ngerak kami tiga deh ka. Ka penda mandi ngena ai dalam tajau telu nya meh aku lemai tu, ku Ajuh nimba raka iya Ajai. Udah Ajuh tembu mandi, sida sebilik lalu berengkah makai. Tembu makai sida sebilik betunga enda lama. Udah indai Ajai enggau apai Ajai temu ngilum pinang sereta nginsap daun ruku apung sida sebilik lalu tama kibung. Au semuti ke belemai meh sida empat menyanak ne laban ke agi buntau. Pagi siti enda berumban sida ajuh sebilik dani laban sida agi diau ke niang aki lipa. Au sepemanjai ke diau sepengelama tiga hari nya sida tuai rumah. Lajong serumah semina begiga kelawa aja. Au nyadi taun sida bumai maya nya benung ngerangkai ke reban laban sida semina bumai bukit aja. Au lemai ke penudi sida nganjung tungkun api mayuh sida indai ibai sebilik enggau nganjung tungkun api. Au maya nya laban kenu ku lemai ke penudi udu bisi utai nyelai nyadi ku orang nusi. Nya sida indai ibai tu tadi bebala mayuh nganjung tungkun api. Udah sida menyanak ngidupka api, sida lalu ngemataka api enda lama. Peda sida iya kenu ku api nya tadi. Baka ke deka padam, au udah nya tang ngenyit ke manyut baru au tauka ngembup. Sida ke meda dia nyau tekenyit memagang. Ku aram mupuk kitai, ku Indai Ibai nganu anak dara iya dua iku, anak bujang iya siku enggau anak menyadi iya Indai Lusing ke bujang siku ka sama enggau. Bisi ka gelesi asai bulu sida Indai Ibai dah lebuh meda api balat majut. Au udah nya tengala baru ga. Baka ke bisi disepu orang. Taja maya nya hari nadai bisi ribut bepuput. Au nya alai enda lama aja sida ngemataka api aram mupuk kitai, ku Indai Ibai mai bala iya pulai ensepik ati iya berasai enda nyamai. Au udah nya sida Indai Ibai pan lalu mupuk. Oh kira iya bisi sepuluh singkang sida udah bejalai. Dia anak indai bai ke bujang malik ke belakang baru udah deka meratika tungkun api nya. Au sekali iya meda antu bekelambi chelum besuyuk-suyuk tang bisi bediri ba tungkun api sida iya tadi lalu baka ke deka nitihka sida iya. Au meda baka nya, dia anak indai Ibai ke bujang ke benama Ukong nya tadi dah lalu majak ngansak sida sebuat ngasuh bala sida tegar agi bejalai. Au nyepi agi ga ngasai diri lubah, iya lalu mai sida nya belanda ngambi jampat agi datai ba rumah. Dia sida nya pen ada belanda au rari ke antu bekelambi chelum ke bediri ba tungkun api sida iya ke tadi. Au enda berasai ke belanda. Enda lama, sida nya tadi pen nyau datai ba kaki tangga. Au udah ke datai ba rumah, sida iya lalu nyediaka perengka kena manang beserara bungai malam legi. Sida ke indu endang udah lama au endang hari tengah hari tadi udah berengkah bebela au bintu ke upa lengki enggau upa pantu. Udah temu nyumai semua kayu nya tadi, sida iya pen berengkah berenah makai. Udah tembu ngintu diri, sida sama-sama duduk beruai ngilum pinang sereta nginsap daun ruku seraya ke nganti manang beserara bungai. Udah orang terenah duduk memagang dia manang lalu nyediaka piring tujuh seagih dikena iya beserara bungai. Tembu miring, manang lalu ngasuh ajuh nyayat manuk betanju ujung bilik dikena manang ngeselan piring. Udah nya tadi dia manang lalu nginsit ke gelegar siti ba bilik dapur, jalai iya ngurul ke batang ubi besai daun sepun sereta jalai iya muai piring ke ba rumah dikena iya beserara bungai. Temu manang muai piring sereta ningkil ke bungai sebayan manang nya tadi uhh lalu nutup jalai sebayan. Iya mega lalu nusi ngagai bala kenu ku sebayan nyau bebaris. Ba baruh rumah nganjung niang Kilipa ngambi bungai. Manang lalu madah niang Kilipa sigat sereta lawa amai. Lebuh ke mansang ngambi bungai ke diberi Manang. Au nya alai gaga meh semengat Kilipa diau ba menua baru iya. Au nya meh kenu ku bala sebayan ke nganjung niang Kilipa ngambi bungai amat mayuh amat pia ku Manang. Benung sida. Ke dia ninuk mening ke manang nusi niang aki lipa ngambi bungai. Au enda mukai mukai peda sida pala manuk tang ketik baka ke ditikau ke orang ari pinggai tunga ngagai mua pintu dapur laban udah ke tembu nyayat manuk tadi dia pala manuk dingkah ajuh dalam pinggai ba mua pintu dapur nya dia. Oh nama meda utai ke baka nya dia semua. Bala sida ke meda manang serara bungai nyau kesebar rari ke ruai memagang. Peda kenu ku bala sida nyau beduju-duju enggau pangan diri peninga lebuh ke belanda nya tadi. Ajuh Liban enggau Kasau sigi udah dulu sida tiga nya chechapu belanda pansut ke ruai laban endang sigi tak buyan empu. Au nya meh kenu ku bala sida ke benung duduk ba ruai nya tadi tak nyau tekenyit diri meda bala sida ke Ba bilik beterudus sereta da bekedanja pansut ke ruai. Tinggal manang aja ke agi dedunga ba dalam dapur. Tudah tuai rumah Lajong semina ngilik kepala aja meda orang nyau kesebar pansut ke ruai. Laban semua orang ke udah pansut ke ruai memagang nya alai manang pan lalu nemu ke pengawa iya kediri. Au nyadi iya ke bendar da peninga. Antu bekelambi chelum nya ke nikau pala manuk ari ujung tanju bilik nya tadi dah. Enda ka iya mungkang ka. tama ke bilik da setiap bisi pengawa ke dikereja orang ba rumah nya. Tang enda ulih laban manang bisi dia. Udah manang tembu beserara bungai sereta belian dia sida tuai rumah Lajong serumah lalu belatur tinduk. Udah ni pagi siti laban antu bekelambi chelum nang mungkang deka ngipa sida serumah sereta deka niki ke rumah sida nya alai dia tumu manang madah ke sida tuai rumah Lajong serumah. Oh ninga munyi nya dia tuai rumah Lajong lalu ngasuh manang magar rumah panjai sida iya. Tang manang madah bedau ulih laban iya bedau ngiga perengka dikena iya magar rumah. Au ba sida serumah sehari nya agi ga diau laban malam tadi baru udah beserara bungai. Kira baru niki mata panas manang lalu minta anjung sida ukong pulai. Au ukong lalu mai ajai nganjung manang pulai mudik ke ulu. Au penyauh rumah panjai sida manang anjut kira semina dua batang ruko aja meh mudik ke ulu peninga. Udah nganjung manang ajai enggau ukong lalu mupuk pulai seduai semina ngetu enda lama ne laban seduai ngeruban enggai ke hari tak ujan. Au kira iya dua minggu sida tuai rumah Lajong udah ngulit ke niang Kelipa au udah nya sida ngereja pengawa nyau baka selama meh au agi pan lama diri ga sida udah ngerangkai ke reban nya alai umai sida iya maya nya kira iya benung deka nunu. Au pagi nya, baka selama sida ajuh sebilik udah temu mata kelengan sereta mengkani ke babi manuk sida sebilik nurun ngabas umai. Guai ke deka nunu ku runding ajai enggau apai iya. Baru kira sebatang ruku meh sida udah datai ba umai. Dinga sida munyi orang tak nerantang ketawa tunga ngagai rumah panjai sida. Nyadi samai di dinga sida maya nya dah laban umai sida kena tu jauh dah ari rumah. Apu bisi penusah orang ba rumah din indai wai ku apai ajai jaku enggau bini iya. Oh bisi meh enti sida nerentang ketawa baka nya aram kitai pulai jampat. Ku indai ajai nyaut laki iya. Oh nya alai sida menyanak pen lalu beguai mulai kediri ke rumah. Laban sida iya beruman ka nemu sapa bagi sida serumah ke tuntung penusah. Nadai ga aku nemu kitai serumah bisi sakit ngelama tu deh indai, ku Ajai ga nimbar indai iya. Ba iya jang, ku indai iya nimbar Ajai. Ona berasai sida menyanak ke bejalai deh laban ke ngeruban da peninga. Sida pen datai ba pendai. Datai ba pendai sida menyanak lalu mandi berumban-rumban beguai ke jampat agi pulai deh. Ati sida kena nyamai da nya meh nyau bangat ngeruman baka nya da laban deka nemu sapa sida ke dituntung penusah. Ari pendai nya sida udah ninga auh nyawa orang terauh nyabak. Apu tang munyi nyawa indai ibai ke dedui nyabak nya sapa kini ke nadai, ku indai ajai bejaku. Enda ga nemu sida indai ibai sebilik ke bisi sakit. Ku apai ajai ga nyaut bini iya. Au enda lama aja sida menyanak nya tadi ke mandi da peninga nyepuh ngengapa pia aja meh. Au nya tadi au udah nya sida pan lalu tetabun ngebu kediri pulai ke rumah. Au nya alai peninga ba tusun ketiga tu kitai sekira ke ngetu ba ditu dulu au nganti aku datai nampung iya baru udah tu ba tusun nangkan ke tu iya nya. Ba tusun ti keempat. Au nya alai nya aja ari ku peninga mupuk dulu aku. Selamat beperindang. Terima kasih.